jangan lupa Hai Bunda semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya aku, Bunda Ania. Hai Bun, gimana nih kabarnya? Mudah-mudahan semuanya semoga saya selalu ya Bun, amin. Oke, langsung aja ke videonya ya Bun ya. Jadi ini video hari Senin kemarin ya Bun ya. Jadi ini aku mau gosok baju sama gosok seragam juga ya Bun ya. Jadi kan hari Senin kemarin itu kakak Aska itu belum libur ya Bun ya. Jadi sampai hari Rabu ini tuh masih masuk. Terima rapotnya itu besok hari Kamis. Kalau untuk Azel itu udah libur, nanti berangkatnya lagi tanggal 2 ya Bun ya, 2 Januari. Dan ini aku mau gosok dulu seragamnya kakak Aska. Jadi ini langsung mau dipakai ya Bun ya. Ini aku mau gosok-gosok dulu, cuma nanti itu ya karena mau langsung dipakai, jadi untuk bajunya nggak aku lipet, cuma aku gosok-gosok aja, yang penting rapi ya Bun ya. Soalnya kan ini mau langsung dipakai, jadi nggak aku lipet, nggak aku kancing juga, jadi biar langsung make biar gampang ya Bun ya, nggak usah ngelepas kancing-kancingnya. Itu udah selesai gosok seragamnya kakak Aska. Lanjut ini mau gosok seragam yang lainnya juga, sama mau gosok baju-baju yang lainnya juga ya Bun ya. Jadi ini itu cucian waktu kemarin ya Bun ya, hari Minggunya itu pulang dari alun-alun itu aku nyuci sebanyak itu ya Bun ya. Pokoknya aku kalau setiap nyuci itu pasti banyak ya Bun ya, karena kan satu anaknya itu masih kecil-kecil, terus itu pun suka gonta-ganti gitu loh, apalagi Azel sama Azni suka banget mainan air gitu ya. Jadi baju baru dipakai udah basah lagi gitu aja terus ya Bun ya, makanya sering banget cuciannya itu banyak terus. Jadi sebenarnya habis gosok ini pun nanti aku juga mau nyuci lagi ya Bun ya, soalnya kemarin cuciannya itu belum sempat selesai, kayak bagian dalaman kaos dalamnya juga. Soalnya kan waktu aku nyuci itu pas lagi hujan, nggak tahu ya Bun ya, di Semarang itu lagi musim hujan terus ya Bun ya, entah itu paginya entah itu sorenya gitu, pasti hujan terus ya Bun ya. Kalau nggak pagi nggak sore hujan, paling siangnya ya, makanya kadang baru selesai nyuci udah dihujanin yang ada nggak kering ya Bun ya. Makanya ini nanti setelah selesai gosok juga nanti mau nyuci lagi, cuman nggak aku video ini ya Bun ya. Oh ya, kalau di tempatnya bunda-bunda gimana nih, lagi musim hujan kayak di Semarang atau musim panas? Nanti tolong komentar di bawah ya Bun ya. Dan ini percaya nggak sih Bun, ini waktu aku lagi ini ya face over, lagi dubbing, ini tuh lagi hujan juga, makanya nanti kalau seandainya suaranya kayak ada gemericik, ada berisik sedikit, mohon dimaklumi ya Bun ya. Oh ya, tadi itu Azni baru bangun tidur ya Bun ya. Kalau Azel itu udah bangun dari tadi, cuman belum mandi, makanya nanti lah ya kalau aku ini udah selesai mau mandiin dulu, mau nyuci, terus mau masak ya. Cuman yang nggak aku videoin semua ya Bun ya, yang aku videoin nanti video pas lagi masak-masaknya aja. Oke, ini alhamdulillah ya Bun ya, gosok part pertama itu udah selesai, tinggal ini dasternya mamah aja. Lanjut nanti gosok part 2 nya ya Bun ya. Jadi ini udah selesai, tinggal bajunya anak-anak sama baju-bajunya Pak suami. Ini dia ya Bun ya, masih banyak lagi, nggak cuma segini aja. Jadi emang aku itu kalau setiap sekali nyuci itu kayak gini ya Bun ya, makanya kalau nyuci itu harus berkali-kali ya. Kayaknya kalau nyuci itu minimal cuma 2 kali aja ya Bun ya. Kalau aku nyuci pasti sampai 3 kalian. Soalnya ya gini ya Bun ya, nyucinya banyak, terus juga kalau nyuci kan aku kan disendiri-sendiriin gitu ya Bun ya. Dan ini udah aku persingkat aja ya Bun ya. Ini udah selesai semua, alhamdulillah, tinggal ini aja. Alhamdulillah gosoknya udah selesai semua. Jadi tadi videonya aku potong aja, dicepetin aja ya Bun ya.
Jadi biar nggak kelamaan nontonnya, biar nggak bosen. Dan ini dia hasil gosokan pagi ini ya Bun ya. Alhamdulillah udah selesai semua. Lanjut, ini aku mau masak, cuman masaknya itu apa namanya, cuma sop sama goreng galantin aja ya Bun ya. Soalnya kan yang semalam itu waktu kemarin aku masak ceker, malam-malam itu masih ada satu piring, jadi masaknya ini aja lah ya. Terus juga mama di atas masak itu apa namanya, ikan teri sama sisaan ikan itu dibikin sambel, enak banget itu Bun. Makanya ini aku masaknya buat anak-anak, masak ini aja lah ya, sayur sop sama goreng galantin. Dan ini untuk sayur sopnya nggak ada campuran apa-apa ya Bun ya, cuma sayur-sayuran aja, cuma sayur tok ya Bun ya. Dan untuk bumbunya seperti biasa ya, itu aku cuma pakai bawang putih aja, digeprek, dipotong-potong kecil-kecil kayak gitu ya Bun ya. Terus nanti pakai bumbunya itu bumbu racik sop aja, jadi yang simple aja ya Bun ya, nggak usah ribet-ribet lah ya masaknya. Yang penting cemplung-cemplung, yang penting rasanya itu enak aja gitu ya. Jadi tadi harusnya sayur sopnya itu aku itu ya Bun ya, aku kasih makaroni, cuman aku lupa ngambil makaroninya di atas ya Bun. Jadi ya wis lah ya, kadung udah matang baru inget punya makaroni, jadi ya wis lah ya, yang seadanya aja lah ya Bun. Soalnya lupa banget sebenarnya, emang dari apa waktu aku lagi gosok itu udah apa mau itu angan-angan gitu ya Bun ya, mau masak itu sayur sop sama dikasih makaroni, cuman waktu pas lagi masak kayak gini tuh lupa Bun mau ngambil makaroninya. Jadi ya wes lah ya, sayur sopnya cuma sayur-sayuran aja kayak gitu. Jadi tadi ini sop-sopan sama galantinnya itu aku beli pas nganterin kakak Aska sekolah ya Bun ya. Jadi tadi aku beli sop-sopan 3.000 sama galantin itu harganya 12.000. Itu yang besar ya Bun ya. Biasanya itu kan yang 6.000 tapi yang kecil. Tapi lebih enakan yang ini Bun, yang besar. Kalau yang kecil itu kayak kebanyakan tepung aja gitu loh. Tapi beda lagi kalau seandainya aku beli galantin yang kecil tapi di pasar, itu kan dia itu bikin sendiri ya Bun ya, kayak bikin itu loh apa, jualan bakso terus tahu bakso gitu ya, itu bikin sendiri. Kalau aku belinya di situ itu harganya 5.000, tapi galantinnya itu walaupun kecil tapi enak Bun. Tapi kalau seandainya nggak ke pasar, aku belanjanya di sini di warung yang dekat rumah, ya pasti kalau beli galantin belinya yang besar aja sekalian, yang enak ya Bun ya. Kalau yang kecil itu kurang suka akunya, sama kalau anak-anak mah suka-suka aja ya, cuman kalau aku rasanya itu kayak itu loh Bun, kayak tepung tok. Makanya beli yang ini, soalnya kalau ini kerasa dagingnya gitu. Kok aku kebanyakan gitunya ya. Jadi ini tepungnya itu nanti mau buat goreng ini galantinnya. Biasanya kalau aku goreng galantin itu biasanya kadang dikasih tepung panir. Kadang kalau tepung panirnya nggak ada ya pakai tepung aja, atau bisa juga pakai telur gitu aja ya Bun ya. Atau kalau seandainya nggak digoreng pakai apa-apa gitu ya, langsung dicemplungin ya aja pun nggak apa-apa. Cuman kalau nggak dikasih tepung kayak gitu biasanya langsung itu loh Bun, kayak langsung mengkeret gitu loh, apa sih, langsung nyusut gitu loh, jadi kempes kalau langsung digoreng gitu ya. Cuman kalau udah dikasih ini tepung itu tetap gede, jadi nggak mengkeret. Bahasanya apa sih mengkeret, pokoknya itulah ya Bun ya. Oke, ini udah matang ya Bun ya untuk sayur sopnya, jadi kayak gitu aja. Lanjut, ini aku mau goreng galantinnya. Jadi ini aku goreng galantinnya itu nggak semuanya ya Bun ya, aku goreng separuh aja. Ini aku goreng 6 aja, nanti sisanya itu digoreng entah itu siang atau sore gitu ya Bun ya. Kalau anak-anak mau makan terus nggak ada lauk, tinggal digorengin itu lagi ya Bun. Tapi kadang anak-anak juga suka itu Bun, kadang mungkin bosan juga ya kalau seandainya pagi makan ini, siangnya makan ini lagi, kadang bosen. Tapi nantilah ya, pokoknya kalau seandainya bosan ya diganti pakai telur gitu ya. Kalau telur mah nggak ada bosennya ya Bun ya anak-anak. Kayak telur, mie, terus ayam itu nggak ada bosennya kayaknya.
Kalau walaupun pagi makan telur, siangnya makan telur lagi pun nggak apa-apa, nggak ada bosennya. Udah selesai masaknya, alhamdulillah ya bun ya. Dan ini si Azni minta dikupasin mangga ya bun. Jadi biasa ya, kalau Azni itu suka banget kalau seandainya ada buah-buahan ya, apalagi kalau ada apa namanya itu, ada buah naga. Jadi dia itu sekali makan satu buah gitu ya, langsung dimakan semuanya. Dan ini dari tadi ya, bisa dilihat ya, waktu aku lagi gosok itu baru bangun tidur minta dikupasin mangga. Cuman karena tadi itu masih pagi, jadi nggak aku kupasin ya bun ya. Ini aku kupasinnya waktu selesai masak aja. Jadi nantilah makannya itu setelah selesai makan baru makan ini ya, buah mangganya. Dan itu aku juga bikin teh buat Pak suami. Jadi nanti ini setelah selesai motong-motong buah mangganya, nanti biasa ya bun ya, langsung diangkutin ke atas. Terus aku juga mau makan ya bun sekalian, karena udah lapar juga ya, udah beraktivitas dari tadi pagi. Oke, ini udah selesai motongin buah mangganya. Lanjut, ini dia ya bun ya, menu hari ini. Ini udah diangkutin semuanya ke atas. Dan ini ya, mama tadi masak ikan, ikan teri sama sisaan ikan goreng yang kemarin itu dibikin sambal. Itu mantep banget ya bun ya. Sama itu tadi ada sisaan ceker ayam yang semalam aku masak ya bun ya. Jadi sisanya itu tinggal segini aja. Dan tadi itu juga udah dimakan sama mamah ya buat sarapan, makanya tinggal segini. Dan itu ya bun ya, menu hari ini tuh kayak gini. Ada menu yang pedas itu, sambal teri sama ikan, terus ada ceker, ada sayur sop, ada galantin juga buat anak-anak ya bun ya. Alhamdulillah tadi anak-anak itu udah aku suapin semuanya. Jadi ini tinggal aku yang makan ya bun ya. Cuman ini aku makannya sendirian aja. Biasanya kan aku kalau makan itu bareng sama mamah mertua ya bun ya. Cuman karena tadi mamah itu udah makan duluan pakai ceker, jadi yo wis lah ya bun ya, ini makan sendiri pun nikmat ya bun. Cuman kalau makan ada temannya itu biasanya rasanya kayak tambah nikmat ya bun ya, tambah enak banget gitu loh. Makanya aku kadang kalau makan itu suka barengan sama mama, soalnya biar rasanya itu enak. Apalagi makannya kayak gini ya, sambel-sambelan, kalau seandainya ada temennya biasanya nambah-nambah terus ya bun. Oke bun, sekian dulu ya bun ya video aku kali ini. Terima kasih kalian semua yang udah nonton. Maaf ya bun jika ada salah kata dan perbuatan aku di video kali ini. Sampai ketemu lagi di video-video aku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.